אונז האלט מיר דא דף קס"ג עמוד א', איז אזוי, די ערשטע פאר שורות, די גאנצע, שכוח, די גאנצע דף איז א המשך פון נעכטן, פארשטייט זיך, אבער די ערשטע פאר שורות איז ממש בעצם, מ'וואלט זיך נישט געדארפט אפשטעלן דארט, מ'וואלט געדארפט אפשטעלן נאך אפאר שורות שפעטער. עניוועי, אונז האבן נעכטן געזען לאמיך אביסל א ריקעפ ווייל מ'גייט דן זיין אויף די גאנצע ענין היינט. די הלכה איז אויב איינער שרייבט א שטר און ער לאזט איבער צוויי שורות צווישן די שטר מיט די עדים איז עס פסול. פארוואס? ווייל איך האב מורא ער גייט שרייבן א באנטש פון זאכן דארט וואס זענען ליגנט און ער גייט האבן די עדים וואס וועריפייען דאס. אויב ס'איז איין שורה איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס? ווייל מ'קען גארנישט שרייבן די לעצטע שורה. עניוועי אזוי איז די הלכה אז אונז דיסריגארדן די לעצטע שורה אין די שטר. יעצט, די צוויי שורות וואס מען לאזט איבער, האט די גמרא געזאגט אז עס דארף זיין הן ואוירן, אז עס דארף זיין נישט, לאמיר זאגן אונז האבן גערעדט אז ס'איז סייז טוועלף די כתב, ס'איז נישט גענוג ס'זאל זיין טווענטי פאר די פוינטס אינצווישן ביידע שורות, ס'דארף זיין הן ואוירן, דארפסט אויך האבן פלאץ פאר אביסעלע לופט, וויפיל אוירן, דאס גייט די גמרא זאגן אין א מינוט, אבער ערשט זאגט די גמרא. רבי שבתי משמיה דחזקיה אמר משמיה דחזקיה, רבי שבתי אמר משמיה דחזקיה, שני שיטין שאמרו בכתב ידי עדים ולא כתב ידי סופר. די סופר איז א פראפעשענעל סקרייב. סאו ס'איז נישט, אגב, ערשטנס סתם אזוי, ס'איז נישט ווי היינט ווי יעדע קינד אין חדר איז יא האסט כמעט הונדערט פראצענט ליטערעסי רעיט און כמעט יעדער קען שרייבן, און מ'רעדט נישט אזוי. אמאליגע צייטן איז געווען פראפעשענעל סקרייבס, א רוב מענטשן האבן נישט געקענט שרייבן קיין שטרות. ס'איז נאמבער וואן. נאמבער טו, אפילו מענטש קען יא שרייבן. גערעכט, גערעכט. אבער, אבער די, אבער די, די כתב הסופר איז חוץ פון דעם אז לאמיר זאגן א מענטש, א מענטש קען שרייבן איז יעדער איינער, נישט דא קיין, אויב ס'איז נישט דא קיין יוניפארם סיסטעמטייזד וועג וויאזוי יעדער שרייבט, איז יעדער שרייבט אנדערש, ס'דא פראפעשענעל, ס'דא נאכדעם איז דא א פראפעשען, די פראפעשען איז מענטשן וואס קענען פראפעשענעלי שרייבן, זיי גייען זיך לערנען ביי א מומחה און זיי און זיי דעוועלאפן זייער א שיינע כתב, סאו די מענטשן קענען שרייבן קליין און ניט, אבער יעדע איינער אנדערע מענטש שרייבט ריזיג גרויס, ממילא איז אזוי, די צוויי שורות מען לאזט איבער, א פראפעשענעל סופר גייט דיך נישט גיין שרייבן א גארביטש שטר ווייל דאס איז זיין פרנסה און ער גייט עס נישט טון, און היז נאט גאנא טעיק די ריסק אז מען זאל זאגן אז ער האט געשריבן א פאלשע שטר. איז וועגן דעם א פראפעשענעל סופר גייט דיך נישט זאגן דיין ליגנט. איז די די צוויי שורות וואס מען דארף איבערלאזן, די מיינינג אזוי, די צוויי שורות וואס פסל'ט א שטר אויב ס'איז דא צוויי שורות איז נאר אויב ס'איז גענוג גרויס פאר א פלעינע מענטש צו שרייבן. ווייל איך האב נישט מורא א סופר גייט זאגן גייט שרייבן דיין ליגנט. איז וועגן דעם אויב ס'איז האסט איבערגעלאזט צוויי שורות כתב ידי סופר האב איך נישט קיין מורא ווייל וואס גייסטו טון? דו קענסט דארט נישט שרייבן ווייל דיין כתב פיט נישט אריין אין די סופר'ס צוויי שורות. איז די וואס גייסטו איז וועגן דעם אונז האבן דאך נאר מורא דו גייסט גיין צו איינער אין די גאס און בעטן ער זאל דיך שרייבן יענער קען נישט שרייבן זאל אריינפיטן דארט אין די כתב ידי סופר. איז דאס די ערשטע הלכה וואס מ'גייט זען רבי שבתי אמר משמיה דחזקיה שני שיטין שאמרו אז ס'איז פסול און מ'לאזט עס איבער דאס איז נאר בכתב ידי עדים ולא כתב ידי סופר מאי טעמא כל דמזייף לאו לגבי ספרא אזיל ומיזייף ומזייף. איי וועסטו פרעגן אויב איך זעה ריזיגע קידוש לבנה אותיות דארט אין די לעצטע צוויי שורות און וועל איך וויסן אז ס'איז מזויף. מיינינג, דו זעסט די גאנצע שטר א ניט שיינע כתב, נאכדעם זעסטו די לעצטע צוויי שורות א קידוש לבנה כתב, איז וואס דארפסטו מורא האבן? בית דין גייט קיינמאל נישט זאגן ס'איז כשר, א גוטע קשיא, כ'ווייס נישט, כ'האב אויך געטראכט דערפון. איז איז א גוטע קשיא. פיין. זאגט די גמרא ווייטער. וכמה, וויפיל אויר דארף איבערבלייבן צווישן די צוויי שורות? סאו אונז האבן דאך געזאגט אז די שתי שורות שני שיטין שאמרו איז הן ואוירן. ווייל אויב ס'איז נישט דא קיין אויר איז איז איין גרויסע משכב אבל. איז וואס וועט זיין וויפיל אויר דארף יא זיין? איז אמר רבי יצחק בן אלעזר כגון לך לך זה על גבי זה. וואס מיינט דאס? ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עס מיינט אזוי, א למד שטעקט זיך אריין אין די שורה העכער אים. א ענדע כ' שטעקט זיך אראפ אין די שורה אונטער אים. סאו יעצט, די ערשטע שיטה, די ערשטע דעה זאגט דא אז ווי ברייט דארפן זיין די שורות, אז איך זאל קענען שרייבן א למד אויף די אונטערשטע שורה, א ענדע כ' אויף די אויבערשטע שורה און זיי זאלן זיך נישט טאטשן. רייט? און נישט נאר דעם, און אויף די אויבערשטע שורה זאל איך קענען האבן א למד וואס זאל זיך נישט אריינשטעקן אין די ענדע כ' פון די שורה פון די שטר, און אין די אונטערשטע שורה זאל זיך זאל איך קענען שרייבן א ענדע כ' וואס זאל זיך נישט אריינשטעקן אין די עדים. בעיסיקלי איך דארף האבן. צוויי פולע שורות וואס אין יעדע איינע קען איך שרייבן א למד און יעדע איינע קען איך שרייבן א ענדע כף. אין אנדערע ווערטער וואס די גמרא זאגט אלמא, אלמא, ווי זעמער אונז דא? קסבר שני שיטין וארבעה אוירין. מען דארף צוויי שיטין וארבעה אוירין. מען דארף צוויי שורות און פולע ארבעה אוירין יעדער איינער מען זאל קענען שרייבן וואס מען וויל. און אויב, אין אנדערע ווערטער, און אויב ס'איז נישט דא דאס, meaning, וואס איז אונזער גאנצע סוגיא? און אויב ס'איז דא א שטר וואס פאר די אינצווישן די document און די עדים איז דא צוויי שורות וואס האט נישט אזויפיל space איז עס א כשר'ע שטר. נארמאל זאגן אונז, די הלכה וואס אונז זעמיר דן אויף איז אז אויב ס'איז דא א שטר וואס האט צוויי שורות איז פסול, פארוואס איז עס פסול? איך האב מורא מ'גייט דא אריינשרייבן, איז די ערשטע caveat וואס מ'האט דא געזאגט איז אז די צוויי שורות דארפן זיין גרויסע שורות, ווייל קליינע שורות איך בין נישט חושש אז א סופר גייט אריינשרייבן garbage, סאו number one. Number two, איז די ערשטע איז דארף עס זיין, האבן מיר געזען די נעכטנדיגע דף, הן ואווירן. די צוויי שורות איז נישט צוויי שורות אן קיין אויר אינצווישן די צוויי שורות דארף זיין אויר. וויפיל אויר? דיעה number one, פיר אווירים. דאס מיינט יעדע שורה דארף קענען זיין א למד מיט איין דכף איינע טאפ פון די צווייטע. רב חייא בר אבא משמיה דעולא אמר ניין, דאס איז שוין איבערגעטריבן. נאר וואס כגון למד מלמעלה וכף מלמטה. עס דארף קענען זיין א למד אויף די אויבערשטע שורה און א כף אין די אונטערשטע שורה, basically אז זאל זיך נישט אריינשטעקן פון דיין ליגנט, פון דיין זיוף, אריין אדער אין די שטר אדער אין די עדים. צווישן די צוויי שורות, צווישן די צוויי דקות. בין איך גוט? איך דארף נישט אזויפיל, עס איז מאכן א אויר, נאכאמאל אויר, אבער נישט אזויפיל אויר. דו דארפסט נישט צוויי. איינס פאר די אויבערשטע און איינס פאר די אונטערשטע. Exactly. איינס איז גענוג. און איך דארף אין די שטר דארף קענען זיין סיי א למד מיט א כף, זיי דארפן נישט קענען align ען איינס קעכער די צווייטע, אבער עס דארף זיין פלאץ אדער א למד אדער א כף זיך אריינצושטעקן דארט, און נישט מער. אלמא קסבר שני שיטין ושלושה אוירין, איין אויר צווישן די שטר און די די איין שטר צווישן די document און די צוויי שורות, איין איינס צווישן די צוויי שורות און די חתימות, און נאך איינס אינצווישן. און דער וואס האט געהאלטן ארבעה אוירין, וואס האט ער געהאלטן? נאכאמאל. דער וואס האט געהאלטן ארבעה אוירין. דאס הייסט, איינס, צוויי, דריי, פיר. דאס הייסט צווישן א למד ארויף און העכער דעם. ער האט נישט געהאט קיין ענדע כף. און ווי האסטו שלושה אוירין? ווי האסטו ארבעה אוירין? Right, בקיצור, דו דארפסט add ן א space אינצווישן די צוויי שורות, אז אז פון די אויבערשטע שורה זאל זיין א ענדע כף און די אונטערשטע זאל זיין א למד זיי זאלן נישט touch ן. דאס מיינט דו דארפסט א double space צווישן די צוויי שורות, יא. יא. און אויב איך האלט דריי, דארף נאר זיין איין space צווישן די צוויי שורות. רבי אבהו אומר גאון ברוך בן לוי בשיטה אחת. That's it. קסבר שיטה אחת ושני אוירין. וואס איז די דיעה פון שיטה אחת ושני אוירין? איז שיטה אחת, דאס מיינט אז ס'קען זיין בעצם אז, whatever, ס'איז דא דא מחלוקת ראשונים וויאזוי מ'לערנט דאס, אבער ס'קען זיין ער דינגט זיך בעצם מיט די גאנצע צוויי שורות. ער האלט אויב ס'איז דא איין שורה וואס איז בעצם אזוי גרויס ווי כמעט צוויי, איז דעמאלטס איז עס א פראבלעם. פיין. יעצט לאמיר מאכן א קליינע פיצי סיכום. אונז האבן געזען אז מען שרייבט א שטר, מען שרייבט א שטר און ס'איז דא צוויי שורות אינצווישן די עדים און די און די document, איז א פסול'ע איז א פסול'ע שטר. פארוואס איז א פסול'ע פארוואס איז א פסול'ע שטר? ווייל חמורים גייט דארט אריינשרייבן כל מיני זאכן. יעצט האט די גמרא געזאגט אז ס'איז נאר א פסול'ע שטר כל מיני אופנים. דאס מיינט אז אויב ס'איז דא אויב ס'איז דא גענוג פלאץ פאר צוויי שורות מיט אויר, וויפיל וויפיל אוירים אדער דריי אוירים אדער פיר אוירים, און עס דארף זיין כתב ידי עדים נישט כתב ידי סופר. גייען מיר ווייטער, זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב לא שנו אלא בין עדים לכתב אבל בין עדים לאשרתא אפילו טובא נמי כשר. So יעצט דא אזוי, ס'דא א זאך וואס הייסט א אשרתא, דאס מיינט בית דין verified די שטר. So מ'דארף פארשטיין, דא, שטעל דיך פאר דו האסט אזוי, האסט א document, אונטער די document האסטו עדים, so האסט א document, עדים, און א זיגל פון בית דין אז דאס איז א כשר'ע שטר. זאגט די גמרא אז אפילו ס'בלייבט איבער space, רב זאגט, צווישן די שטר מיט די עדים. און די אשרתא איז עס כשר. זאגט די גמרא געוואלד געשריגן. ס'איז נישט דא ס'איז נישט דא קיין גרעסערע פראבלעם פון דעם. ווייסט וואס איך גיי טון? איך גיי אפשניידן די שטר. לאמיר זען וואס די גמרא גייט זאגן. זאגט די גמרא, אמר רב לא שנו אלא בין עדים לכתב, אבל בין עדים לאשרתא אפילו טובא נמי כשר. זאגט די גמרא מאי שנא בין עדים לכתב דאמר מזייפא וכתב מאי דבעי, וחתימה סהדי, בין עדים לאשרתא נמי מזייפא וכתב מאי דבעי וחתימה סהדי, מ'גייט גארנישט שרייבן. אבער איך קען דארט צושרייבן וואס איך וויל, און איך, פשט אזוי, איך שנייד נישט, קענסל. וואס איך גיי טון איז אזוי, איך האב דא א גרויסע מגילה, וואס דארט שטייט אז איך האב געקויפט א הויז פון ראובן, און נאכדעם איז דא עדים, און נאכדעם איז דא א ליידיגע space, און נאכדעם איז דא א זיגל פון בית דין אז ס'איז verified כשר. איך קען שרייבן צווישן, by the way, יענער גראדע האט מיך איבערגעגעבן זיין גאנצע estate, זיין גאנצע צוואה, און ער האט מיך שולדיג נאך 300 מיליאן דאלער. וואס? ניין, ניין, ווען וואלט בית דין נישט געמאכט א אשרתא. אויב בית דין מאכט א אשרתא אויף אזא document, איז ווייל זיי זענען מסכים מיט יעדע זאך וואס שטייט. אין אנדערע ווערטער, בית דין זאגט אז די עדים גייט ארויף אויף דאס אויכעט. ניין. איך כאפסט וואס איך קען דא טון? איך קען צולייגן עדים דארט אויכעט. איך לייג צו, ס'איז דא דא צוויי שטרות אין איין document, די בית דין האט ביידע מאשר געווען. איך האב א זיגל. רב טובי' ווייס דא א מעשה אז ער איז געווען אין די אין די אין די עדות שלאכט הויז, און זיי האבן א plumber, יא, זיי האבן אזא זיגל אזא וואס זיי לייגן אריין אז ס'איז כשר, אזא אין די אין די זאך. יא. בקיצור ער גייט ער survey ט די פלאץ, און דאס און ער יענער איז דא איינער וואס זיין דזשאב איז עס ארויפצולייגן, און ער בעט יענער איך וויל עס זען whatever, יענער גיבט אים א handful פון די זאכן, פיין. אויף די וועג ארויס גייט ער צו די די משגיח, ער אין זיין טאש זאגט ער זע זיך אפ, איך קען עס ארויפלייגן אויף וואס איך וויל. בקיצור, דאס איז basically די most secure, דאס דארף זיין ימ ש, דאס איז נישט קיין joke, דאס איז די פראבלעם איז, דו לייגסט ארויף די זיגל פון בית דין, און אויב ס'איז דא space אז איך זאל דא קענען טון וואס איך וויל, קען איך ארויף לייגן, איך קען טון וואס איך וויל דארט, און איך וועל האבן א זיגל פון בית דין, דאס איז א גרויסע פראבלעם. זאג מיר ביסט גערעכט. מוז מען זאגן. זאגט די גמרא דמתיית ליה. אה, מין א גרויסע הכא במאי עסקינן. אז רב זאגט אז ווען איז כשר ווען ס'איז דא space צווישן די document און די זיגל פון בית דין, דאס איז נאר אויב it's inked out. אויב ס'איז inked out, מ'האט עס אינגאנצן אויסגעמעקט, דעמאלטס איז עס כשר. זאגט די גמרא, א מינוט, אויב איז אויב אזוי פארוואס איז נישט כשר, וואלט עס אויך געדארפט זיין כשר אין צווישן די document און די עדים. רב קומט א מורא'דיגע statement, ער זאגט אזוי, דאס וואס אונז זאגן אז צווישן די document און די עדים איז פסול די צוויי שורות, דאס איז נאר צווישן document און די עדים, אבער אויב איז צווישן די עדים און די זיגל פון בית דין איז דא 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 צוויי שורות, דעמאלטס איז עס כשר. זאג מיר ווי קען זיין? זאג מיר you know what forget it, דאס איז נאר אויב ס'איז inked out. I mean inked out אויבן איז פסול? פארוואס? פארוואס זאל זיין א חילוק? פארוואס ווען ס'איז inked out אויבן זאגסטו אז ס'איז פסול? דו מוזט זאגן אז ביידע רעדן פון די זעלבע זאך. פארוואס? ווייל אויב נישט האט רב גארנישט געזאגט. רב שטעלט זיך אויף און ער זאגט א גרויסע א גרויסע מימרא. דאס וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז אינצווישן די document און די עדים איז פסול, דאס איז נאר פאר די עדים, אבער נאך די עדים איז עס כשר. זאג מיר, מען שטעלט אים אין פלאץ, מען זאגט אים ווי קען זיין, זאגט ער ניין ניין ניין, מען רעדט ווען ס'איז ink. זאג מיר, פארוואס פאר דעם איז עס פסול? פארוואס פאר דעם יא? זאגט די גמרא, אי הכי בין עדים לשטר נמי מתיית ליה. זאגט די גמרא, אמרי סהדי אתיותי דחתימי. די פראבלעם איז אז אויב איך אויב איך האב א שטר וואס האט א document און אינצווישן די document און די עדים איז דא ink, זאג איך אז ווען די עדים זענען דא געקומען חתמ'נען אויף די שטר האבן זיי נישט געחתמ'ט אויף וואס שטייט אין די שטר, זיי האבן געחתמ'ט אז דאס אז עס איז גארנישט געשטאנען אונטער די ink problematic, meaning אז מען האט דא נישט אויסגעמעקט עפעס. זיי זאגן געב מיך אויס, איך ווייס נישט וואס איז געווען דא אויף די document, אבער די ink עס איז נישט געווען, אונז זאגן אז די עדים כאילו זענען געקומען חתמ'נען אויף אויף די ink אז אז מען האט דא גארנישט אויסגעמעקט suspicious. זאג מיר איך פארשטיי נישט אויב אזוי וואס אויב אזוי איז זאג מיר אמרי סהדי אתיותי דחתימי. זאג מיר אויב אזוי בין עדים לאשרתא נמי אמרי בי דינא אתיותי דחתימי. איז אויב אזוי וואס וועט זיין? איך וועל טרעפן א document וואס האט אין דעם א כשר'ע שטר מיט חתימות, אונטער דעם איז דא א א אויסגעאינקטע פלאץ און נאכדעם איז דא א זיגל. זאג איך אז בית דין קומט נישט יעצט מאשר זיין די עדים און די שטר, עס איז א פסול'ע שטר, פארוואס? ווייל דאס האט נישט קיין קיום פון בית דין. וואס גייט ארויף די קיום פון בית דין? אויף די blank אז דאס איז blank כשר, אזוי ווי דו האסט מיך יעצט געזאגט אז ס'איז פסול א שטר וואס האט א inked out area צווישן די document און די עדים, ווייל איך זאג די עדים האבן נאר געחתמ'ט אויף די ink און נישט אויף די שטר. איז אויב אזוי מאי שנא בית דין אויך? זאגט די גמרא ניין, בי דינא אתיותי לאחתומי, בית דין חתמ'ט נישט, מען ברענגט נישט קיין בית דין פאר די ביזנעס, א בית דין גייט מען צו וועריפייען שטרות, מען גייט נישט זיך צו זאגן אז דאס יענע פארט נישט שטארק גרוש יענע מענ עס האט נישט קיין שום ענין, עס האט נישט קיין שום סיבה, מען דארף נישט גיין קיין בית דין אויף דעם, עכט עכט דארף מען אפילו נישט קיין עדים פאר דעם אויך נישט, איז אויב אזוי מען גייט נישט מוטשענען בית דין וועגן דעם, און וועגן דעם איז אזוי, ווען איך, פשוט ווי מען האלט דא, ווען ווען ס'קומט אריין א שטר אין בית דין, און ס'איז דא א אינקד אוט עיריע צווישן די שטר און די עדים, זאג איך אז די עדים גייען נישט ארויף אויף די שטר, זיי גייען נאר ארויף די אינקד אוט עיריע אז ס'איז געטון בכשרות, מיענינג אז אונז ווייס מיר אז די אינק איז נישט סוספישעס, דאס איז נאמבער וואן. יעצט איין מינוט, און וואס איז אויב איך טרעף אזא מין אינק אינצווישן די עדים און בית דין, דעמאלט זאג איך אז ס'איז א כשר'ע שטר, ווייל בית דין מאכט זיך נישט משוגע נאר פאר אינק, און ממילא איז עס א כשר'ע שטר. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. גמרא איך בין נאכאלץ נישט סעטיספייד, פארוואס? וליחוש דילמא גייז ליה לעילא ומחק ליה לתיוטי, וכתב מאי דבעי, ער מאכט אים סהדי. זאגט די גמרא, איך האב א געוואלדיגע עצה. וואס איך קען דא טון איז אזוי, איך האב דא א שטר, לאמיר געדענקן וויאזוי דער שטר זעט אויס. די שטר איז דא א גאנצע דאקומענט, נאך דעם שטר איז דא חתימות, נאכדעם איז דא אינק, נאכדעם א זיגל פון בית דין. וואס איך גיי טון איז, איך טשאפ אפ ביז די אינק, איך מעק אויס די אינק, איך שרייב דא א שטר און איך לייג ארויף חתימות. We're good to go. איך מאך חתימות, איך קען נישט מאכן קיין עדים, איך מאך עדים אויך. וואס? איך שרייב ראובן בן תנחום לוי בן פלטיאל. און איך האב א זיגל וואס בית דין זאגט אז ס'איז כשר. איי, וועסטו מיך זאגן אז. ס'יא. סאו איך שנייד דא ביז דארט. איך שנייד אפ די גאנצע דאקומענט, די טאפ, ביז די אינק. איך לאז איבער פון די אינק און אראפ. איך מעק אויס די אינק. האב איך צוויי שורות, איך קען דארט אריינלייגן וואס איך באגער. און פינישט. ניין, איך מוז נישט אנדערש. עס קען זיין איך אוי אים טויזנט דאלער. נישט. אבער יענער האט מיך. איי וועסטו מיך זאגן אז בית דין וועט אנקוקן די דאקומענט זאלן זען עס זעט אויס אז ראיה מצורע דא. ס'זעט אויס די דאקומענט איז אויסגעמעקט געשריבן שטעל דיך פאר דאס קומט צו דיך א פעיפער און מ'זעט אז ס'דא ווייט אוט דארט פון היינט ביז מארגן איז דארט רעדט מען נישט פון ווייט אוט מ'רעדט פון אפקראצן די עצם פעיפער אבער לאמיר זאגן ס'שטייט אז ראובן אוט לוי און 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 דא דא די אמאונט און ס'איז ווייט אוט שטייט זיבן מיליאן דאלער און נאכדעם שטייט טו פעי וואטעווער דאס איז איינער גייט אננעמען די זאך ס'דאך גארביטש אבער למעשה די הלכה איז ואמר רב שטר הבא הוא ועדיו על המחק כשר רב אליין וואס זאגט אז ס'מעג זיין א אינקד אוט עיריע איז ס'נאך אלץ כשר ער איז דער וואס האלט אז אויב מ'שרייבט על המחק מינינג אויב דו שרייבסט אויף א ווייט אוטעד עיריע איז עס כשר? איז א חורבן נורא! ווי קען דער רב וואס זאגט אז כזה הוא ועדיו על המחק כשר, ווי קען דער זעלבער רב זאגן אז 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 ס'איז כשר אויב איז דא א טיוטא אינצווישן די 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 שטר און די און די זיגל פון בית דין? לויט רב היות דו האלטסט אז כזה הוא על המחק כשר, וואלט רב געדארפט רב'ס אינסיגניע פון בית דין וואלט געדארפט זיין גלייך אונטער די שטר מ'זאל נישט קענען דארט מזייף זיין גארנישט. הניחא לרב כהנא, דמתני לה משמיה דשמואל שפיר. איז אזוי, רב כהנא האט געזאגט די הלכה אז כזה הוא ועדיו על המחק כשר בשם שמואל. סאו רב האט עס קיינמאל נישט געזאגט. איז אויב אזוי קען זיין רב טאקע האלט הוא ועדיו על המחק איז פסול. און וועגן דעם איז נישטא קיין פראבלעם. ווייל בית דין האט דא געסיינט אונטער א אינקד עיריע, און די אינק קענסטו דאך נישט אויסמעקן ווייל אפילו דו גייסט שרייבן עפעס אנדערש גייט מען עס נישט אננעמען, און ממילא איז גוט. אבער ר' טביומי דמתני לה משמיה דרב מאי איכא למימר. זאגט די גמרא, קסבר, כל כהאי גוונא אין מקיימין אותו מן האשרתא שבו, אלא מן העדים שבו. רב וועט האלטן אז אין אזא קעיס ווי ס'קומט צו בית דין א דאקומענט וואס איז על המחק, איז גייט מען נישט מקיים זיין די שטר בעיסד אויף די זיגל פון בית דין, מינינג אזוי, גערעכט, הוא ועדיו על המחק איז טאקע כשר, נאר אויב דו ביסט מקיים די חתימות. אויב דו קענסט מקיים זיין די חתימות, ביסטו כשר פון היינט ביז מארגן. מינינג אזוי. קומט אריין א שטר צו בית דין, און מען זעט אז דאס האט מען געשריבן על המחק. ס'איז דא א צד פון זאגן די גאנצע זאך איז א שטיק זיוף, ווארף עס אין די גארבידזש, ווייל איך זע מ'האט דא אויסגעמעקט. דער רב זאגט נאט סאו פעסט. ניין. אויב דו קענסט וועריפייען די חתימות, נאו פראבלעם. איי עס האט א זיגל פון בית דין, טראסט מיר נישט קיין שום הכשרים דא. היות דא האט מען געטשעפעט, איז די הכשר נישט, א הכשר העלפט נישט. דא דארפסטו האבן די עקשועל שטר, די עקשועל עדים דארפן זיין וועריפייד. אויב די עדים זענען וועריפייד, נאו פראבלעם. איז אויב אזוי נישטא קיין פראבלעם, ווייל בית דין האט געחתמ'ט מיט צוויי שורות אונטער, דריי, פינף שורות אונטן. איי עסטו דא שרייבן, לאמיר זאגן דו העסט אפטשאפן די טאפ, דו העסט דא אריינלייגן נייע חתימות, נייע עדים, איז נאו פראבלעם, אויב דו קענסט וועריפייען די עדים און די עדים זאגן אז זיי זענען געווען ביי די לאון גייט מיך נישט אן, טו וואס דו ווילסט. אין אנדערע ווערטער מען דיסריגארד די זיגל פון בית דין אין אזא קעיס. רבי יוחנן אמר, לא שנו אלא בין עדים לכתב, אבל בין עדים לשרתא ולשטר אחת פסול. דא רבי יוחנן גייט עקסטרעם. רבי יוחנן זאגט פארקערט, רב האט געזאגט לא שנו אז ס'איז פסול צוויי שורות צווישן וואס מ'האט נעכטן געזען אז צווישן די שטר, די עדים און די שטר איז, צווישן די כתב און די עדים איז פסול, דאס איז נאר צווישן די כתב און די עדים, אבער צווישן די עדים און די שרתא איז עס כשר. רבי יוחנן זאגט ניין, אז לא שנו אז ס'איז אז איינס איז כשר נאר בין עדים לכתב, אבער בין עדים לשרתא אפילו איינס איז פסול. מאי טעמא, מאי פארוואס? זאגט די גמרא אזוי, איך פארשטיי נישט, מאי שנא בין עדים לשרתא? די גמרא מסביר, מאי שנא בין עדים לשרתא דילמא גייז ליה עילאה וכתב הוא ועדיו בשיטה אחת, וקסבר שטר הבא הוא ועדיו בשיטה אחת כשר. זאגט די גמרא פרעגט, אי הכי בין עדים לכתב נמי דילמא גייז ליה עילאה וכתב מאי דבעי וחתימות אהדי וחתימות אהדי. זאגט די גמרא אזוי, וואס איז די פראבלעם? וואסערע damage קען מען דא טון אין די איין שורה? רבי יוחנן זאגט אז, לאמיר לאמיר פשוט געדענקן די מעשה, דא דא א שטר, און נאכדעם איז דא חתימות, נאכדעם איז דא א שורה, און נאכדעם איז דא א זיגל פון בית דין. זאגט די גמרא, דאס איז א garbage. פארוואס איז א garbage? זאגט די גמרא, על כרחך ווייל רבי יוחנן האלט אז אויב דו שרייבסט דיין גאנצע מגילה אין איין שורה, מיט די עדים included, איז עס כשר. אויב אזוי האב איך מורא אז דו גייסט דא שרייבן א גאנצע מגילה, דו גייסט דא שרייבן יענקל האט געבארגט פון שמעון טויזנט דאלער און ראובן בן עד שמעון ראובן בן יעקב עד שמעון בן יעקב עד, יא? אויף איין שורה, און נאכדעם האסטו א זיגל פון בית דין, so דאס איז א גרויסע פראבלעם. זאגט די גמרא, אבער אויב דאס איז דיין פראבלעם, איז פארוואס האסטו נישט די פראבלעם אויבן? יא, איינער, לאמיר זען די גמרא, דאס זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, מאי שנא בין עדים לשרתא דילמא גייז ליה עילאה וכתב הוא ועדיו בשיטה אחת, וקסבר שטר הוא ועדיו כשר, אי הכי בין עדים לכתב נמי דילמא גייז ליה עילאה וכתב מאי דבעי וחתימות אהדי וחתימות אהדי. Meaning, וואס האבן אונז יעצט געזאגט? אונז האבן יעצט געזאגט אז לויט רבי יוחנן, אויב אונז האמער א זיגל פון בית דין, און העכער דעם איז דא איין שורה, איז דא א פראבלעם. ס'טאר נישט זיין קיין טראפ space צווישן די זיגל פון בית דין און anything else. פארוואס? כ'האב מורא דו גייסט דארט אריינלייגן א גאנצע נייע שטר, גייסט אפטשאפן די top שטר, דו insert סט א נייע שטר און דו טוסט וואס דו ווילסט. דאס איז א גרויסע פראבלעם. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, דאס איז א געפערליכע חשש, איז אויב אזוי פארוואס נעכטן האסטו נישט געהאט די חשש? דאס איז א גרויסע, נעכטן, נעכטן דארפסטו אפילו נישט אזויפיל space, נעכטן טשאפסטו אפ די אויבערשטע שטר, דו שרייבסט דא ראובן האט געבארגט פון יענקל טויזנט דאלער, דארפסט נישט קיין חתימות אפילו ווייל דו האסט שוין חתימות. דו ביסט מיט מיך נישט? דו קענסט נאר די גמרא'ס תירוץ וועגן דעם ביסטו נישט emotionally involved. איז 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 נאכאמאל, וואס זאגט רבי יוחנן? רבי יוחנן זאגט אז אז די קען אז אז איך האב א איך האב א בית דין זיגל איז דאס א פראבלעם ווייל איך האב מורא אז אז דו גייסט שרייבן א גאנצע שטר אין די איין שורה, און ווי ביסטו נעכטן געווען? איז פארוואס זאגסטו אז צווישן די דאקומענט און די עדים איז איין שורה נישט קיין פראבלעם? זאגט די גמרא ניין, ווייל again, focus, די פראבלעם איז א כשר'ע שטר איז נאר ווען דו האסט אלעס אויף איין שורה, די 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 קאנטראקט מיט די עדים, אבער אויב איין שורה און אונטער דעם איז דא עדים, דעמאלטס איז עס נישט כשר, און דאס איז רבי יוחנן לשיטתו, ווי רבי יוחנן האט נעכטן געזאגט אין די נעכטיגע דף אז אין למדין משיטה אחרונה. רבי יוחנן האלט אזוי, די לעצטע שטר אין א דאק, די לעצטע שורה אין א דאקומענט, disregard מען. ממילא אויב דו האסט איין שורה און נאכדעם האסטו עדים, איז די שורה by definition די לעצטע שורה, און ממילא איז עס נישט כשר. אבער אויב דו האסט די גאנצע זאך אויף איין שורה, איז עס נישט די לעצטע שורה, עס איז א שטר. און ממילא איז אזוי, אויב האסטו אויבן אויב האסטו אזוי, האסט א דאקומענט, און דו האסט א ליידיגע שורה און נאכדעם האסטו עדים, דאס איז no problem. פארוואס גייסטו אריינלייגן יענע שורה? איך קען נישט שטייט אין יענע שורה, בית דין קוקט אפילו נישט אויף יענע שורה. אבער אויב האסטו איין שורה און נאכדעם א זיגל פון בית דין, האב איך מורא יענע שורה גייסטו אריינרוקן עדים, און דעמאלטס וועט זיין א פראבלעם. דאס זאגט די גמרא דא. לאמיר עס ליינען נאכאמאל אינעווייניג פון רבי יוחנן אמר. רבי יוחנן אמר לא שנו אז ס'פסול. I'm sorry אז ס'כשר. איין ליידיגע שורה אלא בין עדים לכתב, אבל בין עדים לשרתא אפילו שיטה אחת איז אויך פסול. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. מאי שנא בין עדים לשרתא פארוואס איז עס פסול? ווען אויב ס'איז דא איין שורה פאר די זיגל פון בית דין דילמא גייז לעילאי, ער טשאפט ארויס די גאנצע עדים די גאנצע שטר, וכתב הוא ועדים בשיטה אחת און שרייבט א נייע שטר וואס דאס איז הוא ועדים בשיטה אחת וקסבר רבי יוחנן האלט שטר הבא הוא ועדים בשיטה אחת איז כשר, איז אויב אזוי אי הכי בין עדים לכתב נמי דילמא גייז לעילאי, ער גייט אפטשאפן נאר די דאקיומענט, וכתב און די שורה אינצווישן מאי דבעי וחתימת אהדריה האט שוין עדים. זאגט ער ניין, קסבר שטר הבא הוא ועדים בשיטה אחת, הוא ועדים בשיטה אחרת פסול. זאגט די גמרא אקעי נאו פראבלעם. וואס ער גייט דא טוהן איז וליחוש דילמא כתב הוא ועדים בשיטה אחת, ואמר אנא הא לרבות בעדים הוא דעבדי. זאגט די גמרא ער האט נאך א עצה. וואס ער קען זאגן איז אזוי, אוואדע אויף די ליידיג אויף די איין שורה אין די שטר וואס ער גייט טוהן איז ער גייט שרייבן ער גייט טוהן אזוי, ער גייט אריינשרייבן דארט אלעס מיט עדים, מ'וועט אים פרעגן איי וואס? האסט דארט עדים? וואס האסטו עדים אונטער דעם אויכעט? מיינט אזוי, אין די רגע לייגט דארט אריין עדים, ווערט עס אויס שיטה אחרונה, ס'ווערט א שטר, און דאס איז כשר לויט רבי יוחנן, און דאס איז א בראך. זאגט די גמרא, ניין, וואס איך גיי טון איז אזוי, איך גיי אריינלייגן, איי וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם גייט זיין אז מ'גייט עס מקיים זיין מיט די אויבערשטע חתימות, און דאס איז א חורבן ווייל ס'איז, איים סארי, מ'גייט עס מקיים זיין מיט די אונטערשטע חתימות, און דאס גייט זיין א פראבלעם ווייל די אונטערשטע חתימות זענען כשר'ע חתימות אויף עפעס אנדערש, און זיי גייען זאגן אז ס'איז גוט, זאגט די גמרא ניין, ווען צו אונז קומט אזא דאקומענט גייט מען אייביג מקיים זיין מיט די חתימות וואס שטייען אין יענע שורה. קסבר כל כהאי גוונא אין מקיימין אותו מן העדים מלמטה אלא מן העדים שלמעלה. אין אזא קעיס גייט מען אייביג מקיים זיין מיט די עדים שלמעלה. סאו לאמיר מאכן א גרויסע סיכום ווייל דא דא אביסל א אסאך פרטים. סאו אונז גייען מיר געבן דריי מינוט אלעס וואס מ'האט געזען די לעצטע צוויי טעג. איז דא אזוי, פשוט מוז זיין קלאר. די הלכה איז אזוי, די הלכה איז ווען ס'קומט צו אונז א דאקומענט, אונז בית דין, אונז חזל, טארן נישט לאזן קיין מקום אז מ'זאל דא קענען פארדזשערי. וועגן דעם גייט זיין אזוי, ס'קומט א שטר וואס האט, א פלעינע שטר, וואס האט א שטר, ס'דא אין דעם א שורה, און נאכדעם איז דא עדים. זאגט די גמרא ס'נישט קיין פראבלעם. פארוואס? ווייל אין די שורה קענסטו גארנישט טון. די הלכה איז אונז דיסריגארדן איין שורה אינצווישן די שטר מיט די דאקומענט, אין למדין משיטה אחרונה מען לערנט גארנישט פון דעם, און וועגן דעם, איך האב נישט קיין מורא פון גארנישט. מען קען גארנישט שרייבן דארט אפילו דו שרייבסט אונז קעיר מיר נישט. יעצט, צוויי שורות איז א פראבלעם, ווייל דארט קענסטו שרייבן די ערשטע שורה קענסטו שרייבן עכטע זאכן, און דו האסט שוין עדים אונטער דעם וואס זאגן אז וואטעווער ס'שטייט דארט איז אמת. סאו דאס איז א גרויסע פראבלעם. ווי גרויס דארף די צוויי שורות זיין? איז אזוי, אויב ס'האט נישט קיין אויר, וויפיל אויר, אדער פיר אווירים, אדער דריי אווירים, אדער צוויי אווירים, ס'דארף האבן אויר. אן אויר, מיענינג נאר צוויי שורות כתב, צוויי שורות כתב, בית דין גייט זען אז ס'שטייט אזוי געקראנטשט, עס איז גארנישט מ'גייט עס ארויסווארפן. יעצט, די כתב אויכעט, אויב ס'איז כתב ידי סופר איז עס אויכעט כשר, ווייל א פלעינע מענטש אין די גאס קען נישט אריינפיטן צוויי שורות אין כתב ידי סופר, און וועגן דעם איז עס כשר ווייל די סופר גייט נישט טון פאר דיך. הלאה. יעצט, די פסול פון צוויי אז אגענצן וואס אונז האמיר געזאגט איז, כתב, כתב איין איין שורה איז כשר אפילו איז דא איין שורה אינצווישן די שטר מיט די כתב און מיט די עדים, און און צוויי שורות איז א פראבלעם. זאגט די גמרא אמר רב, די צוויי שורות איז נאר א פראבלעם ביי צווישן די שטר מיט די חתימות, אבער צווישן די חתימות און די וועריפיקעישן און די הכשר פון בית דין איז אפילו מער פון צוויי שורות און מער איז אויכעט גוט. די גמרא איז מוכיח אז ס'מוז זיין ווען ווען ס'איז געאינקט, ווייל אויב ס'איז נישט געאינקט איז קען מען דארט מאכן אסאך דעמעדזש. איז די גמרא זאגט אז רב זאגט אז ווען ס'איז אויסגעאינקט די און פאר די חתימה פון בית דין איז עס כשר, אבער אויב ס'איז אויסגעאינקט פאר די חתימה פון די עדים איז עס א פראבלעם, פארוואס? ווייל רב האלט אז מ'קען דארט אינסערטן אז א א שטר שנכתב על המחק איז פסול, און וועגן דעם איז איז איים סארי איז כשר, און וועגן דעם אויב דו אויב דו גייסט דארט אויסמעקן גייסט שרייבן דארט וואס דו ווילסט וועט זיין א פראבלעם. איי אין די קעיס זאלסטו אויך מורא האבן אז ער גייט שרייבן על המחק? זאגט די גמרא איך האב נישט מורא ער גייט שרייבן על המחק ווייל ער גייט דארפן נייע חתימות און מען גייט דארפן וועריפייען יענע חתימות, ער גייט נישט קענען נוצן די הכשר. סאו סאו דאס איז דאס איז נישט קיין פראבלעם. דארף עס יא זיין פאראינקט אדער נישט? וואס? דארף עס יא זיין אינקט אדער נישט? אוודאי דארף עס זיין אינקט, ווייל אויב ס'איז נישט אינקט קען ער דארט אריינלייגן חתימות, און דו גייסט נישט וויסן, און דו גייסט נישט האבן קיין שום סיבה צו וועריפייען, פארדעם איז דא א הכשר. פארוואס האב איך א הכשר? כ'האב א הכשר אז איך זאל נישט דארפן וועריפייען די חתימות. אה, נאכאמאל, אויב ס'איז על המחק. ניין, דאס איז נישט על המחק. נאכאמאל, אויב ס'האט נישט קיין אינק איז נישט על המחק. איז אזוי, אויב דו האסט א שטר וואס האט צוויי שורות, אן קיין אינק, און נאכדעם איז דא א זיגל פון בית דין איז עס פסול. ווייל כ'האב מורא דאס וועט אריינלייגן וועלכע garbage דו ווילסט, עס איז נישט גוט, ס'האט א זיגל פון בית דין. אויב ס'איז inked, איז worst case scenario גייסטו עס אויסמעקן, גייסט אויסמעקן און שרייבן וואס דו ווילסט, איז no problem, דו קענסט שרייבן וואס דו ווילסט, אבער די rule גייט זיין אז בית דין, אויב בית דין זעט אז דאס איז א אויס אז דאס איז א געטשעפעטע שטר, איז זיי גייען עס נישט פסל'ען, אבער זיי גייען זאגן מ'דארף verify ען די עצם שטר, די עצם עדים אויף די שטר און די זיגל פון בית דין וועט מען נישט קענען נוצן. אויב עס איז פסול דעמאלטס איז עס נישט קיין פראבלעם, זיכער נישט קיין פראבלעם. יא, ווילאנג ס'איז דא ink. יעצט, די next ע שיטה איז געווען רבי יוחנן. רבי יוחנן האט געזאגט אז אפילו אפילו צווישן די עדים און די און די שטר, יא, די נעכטנדיגע שיעור, די עדים און די שטר איז איין שורה כשר, דארט איז נאר כשר ווייל דארט קענסטו אריין, וואס קענסטו דארט אריינשרייבן? שיטה אחרונה, שיטה אחרונה איז גארנישט ווערט. אבער דא, דא איבערלאזן איין שורה צווישן די עדים און די השארת איז יא א פראבלעם, ווייל כ'האב מורא ער וועט אריינלייגן דארט א גאנצע נייע שטר אין איין שורה און דאס וועט זיין א פראבלעם. און די גמרא זאגט איך דארף נישט מורא האבן אז אויבן גייט ער אויך אריינלייגן א נייע שורה מיט חתימות, און ער וועט זאגן הודאה לרבה בעדים ווייל דעמאלטס גייט מען דארפן מקיים זיין די אויבערשטע חתימות אויך.